Hello, hello, my beautiful people. Good evening, good afternoon, good night, depend where you dey. I greet you with the peace of the Lord. My dear people, my lovely people, abeg, na Warri Queen dey talk, Warri Queen. And that Warri Queen for this YouTube channel na fake. Abeg, una support me. I know say without una, I no get where I dey go for YouTube. As you watch this video wey I wan upload so, abeg press your button. And make you press the bell for me. And make you press like for me. So that anytime when I upload video, you go be the first person to watch it. I no dey carry fake rumor, I dey carry the real rumor. My lovely people. So, I be people talk to people, people understand. People talk to people, people understand. Abeg o, na Warri Queen dey talk o. Nothing dey happen, nothing dey shele. I dey una back gidigba. And make una dey my back gidigba to press that button for me, so that my YouTube go dey promote me, my lovely people. I love una with all my heart, my lovely people. My people, oh, e get one sad news wey I hear on Wednesday. I don do the video, but I wan get the real news before I do the video. I wan get the real news before I do the video. E get one boy, Igbo boy, wey e die leave three children for one small girl. The thing touch me. When dem tell me the story, my body weak like dodo wey e soak oil. My God, I cry, I think of myself. Best when some people dey cry, they go think of their own self. My people, this boy no dey stay abandon house. The case, I hear am for YouTube say the boy dey stay abandon house, the boy wan go tap light. My people, no be like that. I wan tell una the real story. The real story na I wan tell una so. So this boy dey pay heater. This boy dey work for where they dey do pizza. Where they dey do pizza. So this boy rent house and e dey pay light bill. As e wan repair the light, the scadamento, the scadamento in English is the heater of the house spoil. They come call the landlord make e come repair the heater of the house. The landlord come send person come. As the landlord send person come, the person come come repair the heater. So in the night of that Wednesday, the heater come off. As the heater come off, na the man come say, "Ah, ah, this heater off. These two children dey this house. Make I go do the heater." He come tell the wife say, "I no go fit carry children go school today. Make you help me carry the other 3 years pikin go school." So na the woman come carry the other 3 years pikin go school, come leave the twins for the poor rest in peace man. So as he leave the two pikin for the man, so the man come say, "Okay, make I go repair heater. This pikin dem dey feel cold. Oh, this pikin dem dey feel cold. Make I go repair this heater." Na this man come carry ladder, because the heater off in the morning. Come carry ladder, he come go balcony. As he go balcony, he come repair the heater. He don repair the heater finish. As he wan close the heater, make e come down, na so the ladder just jam for leg. Na so the boy just fall, just die. The boy just kpeme, the boy just kpeme. Na so police, carabinieri, they call them carabinieri for Italian language. They come gather everywhere. People come full everywhere. Everywhere come full. And the man, poor woman, carry pikin go school. They come call the woman, say, police come call the woman, say, "Madam, where you dey?" He say he dey market wey he wan buy something, make he come cook wetin poor husband go eat. They come say, "Make you come." The police, they come call am say, "Madam, come." He come say, "Ah, wetin police dey call me for?" Police come deceive am say, "Your husband no well, make you run come." This woman come say, e be like say the place wey e dey far for am. Na so e jump enter white taxi. As the taxi dey reach there, people gather. E no even pay the taxi man money because of the confusion. Na so e jump comot for the taxi and start to shout. The taxi man come go know say na bad news. Ah, this news too is touchable. It's touchable, madam. So na so the taxi come comot, come leave this woman. This woman come dey cry. So the man die leave 3 years pikin, with one 7 months pikin for the poor woman. The 7 months pikin dem be twins. When the 3 years wey the woman carry go school don grow. So na Igbo man, Igbo people, hey, see wetin happen to una people for Italy. Abeg, if una want this woman number, go find am. Make una try call my number. Any help wey una know say una fit give this Igbo woman, make una try call my number. Make I give una the woman number. Even though na prayer, even though na anything, make una console this una Igbo wife, because Igbo people dey cooperate. Dem no dey take their dead body dey play. So my lovely people, I say make I do this YouTube, because the thing wey touch me, touch me, touch me. And I wan correct something. That boy no dey stay abandoned house. The boy dey pay him rent every day because the boy dey work for pizza. Where dem dey do pizza, na there the boy dey work. And the boy no dey tap light, the boy dey pay light bill. My people, abeg, abeg, abeg. Ah, I just pity for this poor woman. So I come hear for YouTube wey dem talk say the boy no dey pay, the boy dey abandon house. Just imagine, madam, the Lord is your strength. I will never mock you. I never mock a dead body, because in written in the Bible, they don't mock the dead because the dead have gone. Madam, madam, the Lord is your strength. Madam, you have to advise you. You have to be strong, strong for your children, because that man die leave those children for you. You have to look those children high, because if anything, say you dey think anything happen to you, who go take care of your children? Madam, I beg you in the name of God, take care of your children. You have to strong. The dead have gone. Even though you cry reach today, reach tomorrow, the dead will not come back. The Lord is your strength. Madam, they say cow wey no get tail, na God dey pursue the fly comot for your body. Madam, I feel for you. I feel for you. I feel for you. Madam, your husband no be careless man, because I hear wey dem say na careless man for YouTube. How can you mob? How can you call somebody that is dead? It's not good. It's written in the Bible. Madam, the Lord is your strength. Your husband is not a careless man. Na man wey he love his children, when cold dey catch, he wan do say make the heater work so that his children no go be this thing. I will never say that man is a careless man. He's never a careless man. Na man wey he get feelings for his two children when he leave, when the cold dey catch them, he wan go bank money make he do make the pikin dem body eat. And the end of the day, the man no come back again. Oh, may your soul rest in peace. May your soul rest in peace. I will never mock you. May your soul rest in peace. In Jesus' name I pray. Amen. Thank you, my people. I've talked about this man. Please don't forget to press like. Don't forget to press the bell. Anytime I upload video, you will know. Don't forget to subscribe. As you do it, God will always do your own. Your disappointment will turn to blessing for you. My lovely people, una know say without una, my YouTube channel no go grow. Make una dey my back gidigba, abeg. Make una press that button for me. Na that button na we take get more news, so that YouTube go sign me. Warri Queen, Warri Queen, Warri Queen. I like the one Warri Queen when e dey here. People talk to people, people understand. Make una understand me, I understand una. I dey una back gidigba, nothing dey do una. I soak una with the blood of Jesus. Area, una dey okay, eh? Una well done.